Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece.
Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención.
Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa.
Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo,
hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría.
Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad.
Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría. Hoy elijo una mentalidad poderosa. Reinicio mi energía y me enfoco en lo que me fortalece. Suelto el miedo y doy la bienvenida a la claridad. Pienso en positivo, hablo con propósito y actúo con intención. Tengo el control de mi enfoque y elijo alineación, fuerza y alegría.